Yawqha navluf dawqcawq puq ma lawq. Yeqsur daefle-eu bala arsiq lafkhoer bae yawqha navluf zeu bala lafkhoer dawqcawq puq ma daef lawq. Ngaq tsawrmyanr nar kawvni yawqjawr nav aerluf mir-a lawq, ngaq tsawrmyanr nar kawvni artsaq maqyeu. Ngaq tsawrmyanr nar maqlir maqyeu-a lawq. Maernmr pyeuf nga daef-a lawq. Ok, yawqha navluf dawqcawq puq ma lawq, yawqha navluf dawqcawq puq ma de. Lavur sawq nar, lavur dzeur ma laer bofdav laf nya mae lawq. Maqngeur nar khawfni กดไลค์ lawq, กดไลค์ เพื่อที่จะให้รู้ว่า เนี่ย เข้ามาแล้วนะ laer lawq, กดไลค์ lawq, lavur dzeur ma de laer bisiq nya gharduq lawr. Hawr nae กดแชร์ lawq, shar caf ghae-eu lawq, shar caf-eu, yawqha ghaq iq ghaq nyir maqaer nar khawfni, yawqha smq ghae muf-eu tsawrhaq baenae lawr. Ok lawq. Ok, nganyaf-euq tersar gaqlar mya lor. Carcaev laer gaqlar mya-aq. Gaqlar mya lawq. Ok, gaqlar mya lawq. Teumirnae nganyaf khawfni, nganyaf nae khawfni lawr navnar tiqsiq-eu lafkhoer tiqpov yamawr dzoer taef nga lawq. Nganyaf nae lawr, tiqsiq-eu lafkhoer tiqnan yamawr dzoer taef nga. Nar, smq jawr jav gar laer saqlaq saqlaq ngaeq lar mya lawr. Dzeurlaf-eu jawr nar beu saqlaq ma. Ardeuv hawr nae jawrzaq saqteq paq arlawq, aqyawfnyaf lavur-awr nae ghaq biflar maeq lawr. Nar heujawr nar beu heugar nganyaf tsaqlar nga lawr. Nganyaf tsaqlar laq nar, arlawq heugar baenae larkeuv shawq nar, ok, laer tiq laer toeqdeuv laf arlawq, tiq laer toeqdeuv laf heugar baenae, arlawq tsaq toeqdeuv laf dzeur nga tiq laer lawr. Lavur dzeur ma de laer bisiq nya gharduq lawr aqyawf khawfni, heugar nganyaf heugar baenae laer laer jawr nga lar nganyaf kawv haw-aer de. Lawq nganyaf kawv haw haw-aer, aqjeq barjeq lawr, aqjeq saeq arjeq myaq dzeur nga laf maqngeur nar khawfni aqjox ghae nga, tsaq aqjox ghae nga laer nganyaf khawfni hawle arlawq. Teumirnae bofdav laf-awq laer heulof-aer aer-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ok. Ardeuv tsaq-anr heujawr nar aqjeq garkawv nae tafler nga. Heujawr nar khoer arlawq, yawqjir-anr bif-eu ardeuv artiv nga arlawq. Yawqjir-euq lafkhoer bae-eu Miqyaer nae bifnaeq ardeuv artiv aqyawf jeq aqyawf lavbaw naeqlaf-eu aerlawq. Aqjox-aer dzeur la laer lawr nar, heugar baenae aqdui laer jawr ur yif ngae tiqjawr Miqyaer nae aqyawf nae arpyar, aqjox nga arpyar, ardeuv artiv khoer lawr, mqbae mir baebae ngae, aqjeq maeqter lar-awr nae aqjeq aqjox ghae-eu la laer, kanrtawv aqjeq jeq jav-eu la laer heulof-aer ngaeqtaq-euq gar ur-a arlawq. Teumirnae aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma laer heulof-aer aer jeq pyeuf ma arlawq. Nar, heugar keuvlar-eu, navtaq jawr sarpaeq jawr, teulof ya ngaeq ma. Aqbarjeq lawr, Christmas yawbui. Heugar nar aqjeq nga nar heukhof nar Christmas yawbui laer nar beu, tser mae, nar, heugar baenae Christmas yawbui laer nar beu, gar oeqkhof yawkaq-anr tiqpov laer aer jaq arlawq. Nar Christmas hawshuif jaq nar jeq par jav siq, heumya jeq jav arlawq. Nar oeqkhof tiqpov laer tov lof-aer gui-a lawr nar heukhof nar Christmas yawbui yawhuiq dzanr nga arlawq. Gar heugar nae tsovtsaf taq-euq Kalizaq armur heugar baenae yawdawq khawqnymr baenae lar-awr nae tiqkawv lof-aer cawqcawq taf lar Christmas dzanr nar guiqlanq dawq narhaq laer กิจกรรม jav laer lawr-euq yawmyaq jeq jav arlawq. Teumirnae ABA 36 nar heu pov nar maqjav ya lawq. Aermawf nar aerlawq, yaqnyir deuq haeq laer nga aerlawq. Yawkov nar beu Christmas janr beu, khoer beu janr nga lawr. Aerkhawf ni heugar jawr-eu saqlaqma deuq maqaer, zaqdeuq maqaer, heulof heulof janr taef nga lawr, janr laf ngae beu lawr. Aerlawr khawf ni oeqkhof-anr bae tiqpov jav nga heugar nae, heugar ในเครือ laer nga lawr, ในเครือ ที่เป็น heugar yaerdawq khawqnymr nae-awr ในเครือ-awr ในเครือ-euq dawqtawvluf-eu Kalizaq mur yaerdawq khawqnymr-euq dawqtawvluf-eu tiqgar taer uiqle-awr nae, Christmas yawbui buima janr nga aerlawq. Nar aerkhawf ni lafnyir jawr bawjir nae lafnyir jawr-eu gar jawqlor jawrlor jawr deuq maqaer lawq, heugar lar-awr nae ngaq ha nae Aqbyawq-a lar lur-a tser-a lar nya mae arlawq. Ciqcaq kamq kawv dir ghawqmya jeq jav arlawq saqlaq ma-awr, ghawqmya jeq jav deuq car car maqaer gar nyae nyae jeq maqaer, aqyawf pu aqyawf laer aqlaeq hmq le jeq khoer maqdur ler-eu beu arlawq. Teumirnae khoer nar, aqtuq ter nae nuima tsir tanqtanq nya arlawq. เข้าค่าย lof-aer, 2 mir 3 nan arlawq mae arlawq. 2 mir 3 nan arlawq. เข้าค่าย lof dur taef mae arlawq. Barjeq เข้าค่าย ngae beu guiqlanq dawq narhaq, tsawrjawr ceuq นมัสการ ฟื้นฟู nar aqjaqshiq กีฬามือ laer tov lof jav mir arlawq. Nar hawqdzaq dzaq taf-eu laer lawr. Nar tiqpu sar tiqpu lawr hawqnyoer janr janr-aer lawr. Nar gar baenae ir ir-aer cawqcawq taf ir-eu laer, heulof-aer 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 jav mae laer aer-eu jeq pyeuf ma lawq. สวัสดีค่ะ รับชมอยู่ jeq arlawq. อังคณานะคะ สวัสดีนะคะ โอเค Merry Christmas Day saqlaq-awr, saqlaq, arlawq, Merry Christmas arlawq, yawqha navluf Merry Christmas arlawq, heusiq-aer yamq lafkhoer, heusiq siq laer, tiq-aer haeq taef-aer haeq, khofshuif durler keuvlar mya arlawq nar, tiqjeq janr khawf maqdan nya-awr, yaqnyir deuq-awr, laer, tiqpov par noeqlar nga-aq, 12 siq bala keuvlar nya ler teu-aq, nar 1 siq bala mirnae irkeuv nar haeq tiq-aer haeq nar, haer, 5 siq bala, 6 siq bala, 7 siq bala laer cawqdav cawqdav-aer ba 12 siq bala mirnae tiqkhof saer tiqkhof yawduq ma kawr nya arlawq. Ok, tov nar, aqdui aryamq bisuq nyir nae lawr, dawqcar tiqbymr narhaq ir-awr nae lawr, aqdui of khof lar ma dawqcar heubymr nar er maqnoeq lar laer aer-eu dawqcar heubymr, dawqcar arlawq. Ok. Aqdui nae jawr mae, aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq maqguv, Yawshawr Saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Aqda Miqyaer aqdui nae jawr mae. Aqdui tiqjeq maqguv, Yawshawr Saflar aqdui nae jawr nae, sheuqghae lof-aer jaceuq ma. Arlawq, Ermaqnoeqlar aqdui nae jawr-eu Miqyaer arlawq. Miqyaer nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer aqmyanluf jawrluf-eu mae laer arlawq. Laeqjar-eu bymr kawvni dzeurlaf ngae, dzeurlaf-eu siq baenae, dzeurlaf siq baenae, aq-anr nae janrdov laf-anr nae pyaeqdav-euq lawr. Aqnymr yawmyaq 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 dawqcar yawmyaq bymr jav siq arlawq, pyaeqdav laf laer ghae ma arlawq. Iqnan aqdui บทที่ 28 arlawq, aqjeq garkawv nga nar, yawqjir-anr bif-eu ardeuv artiv arlawq, heugar baenae teulof-aer หัวข้อ teulof jav nga arlawq. Tiq, yawqjir-aq Miqyaer nae bae-euq mae jeq ardeuv. Heugar bae, ardanq bae-eu deuvma nyiq deuvyaq 18-awr nae 24 lafkhoer bae heulof-aer aertaq-euq arlawq. Heugar bae, Miqyaer teu aqyawf yawqjeq-aq navluf bae ghaq-eu taf nar, tsawrhaq bae ngaq, yaqzawqli, Aqdaq laer kur-eu tiq ghaq bae ngaq. Nar, jeqzaq kar bae-euq Miqyaer nae bae khoer dawqtawvluf khoer lawr, Aqdaq jawrgar sheuqghae laf-awr nae, khoerngae Aqdaq nae tsawrmyanr mimyanr ngaq lawr. Nar, mimyanr luf ngaq tiqjawr, jeqzaq aqyawf-eu jeq aqyawf khaqlaq ngar khawf khaqlaq, yaciv ngar khawf yaciv aer lawr, aqyawf-eu jeq aqyawf yama ngar khawf yama laer, aqyawf-eu jeq jeqzaq aqyawf-eu jeq aqyawf laer tsawrmyanr baw-ir ngaq aer lawr. Aerlof khawf ni, teugar myanr myanr jawrluf nga tiqjawr lawr, Aqdaq bae cawba-eu tsawrhaq maqjawr nga. Nar teumirnae Miqyaer jir or, cawq tiq ghaq yabae naeq nga laer heulof-aer aernae, Miqyaer aqyawf jir Aqdaq bae lavshuif nae lawr. Nar aqyawf-eu baerjaev yurdov-awr nae, baerjaev yurdov-awr nae, zaqmiq aqbur tiq ghaq bae nga. Khoerghaq nar Erbav laer kur nga lawr. Nar Miqyaer aqjeq laer bae nga nar, baerjaev maqaer lawr, shaqjir khawfni yurdov, baerjaev yurdov-awr shaqjir yurdov-awr nae, nar hawluf ngae tiqjawr, aqyawf lof-aer durler nga laer heulof-aer aer-eu lawr Aqdaq lawr. Nar teumirnae heughaq-anr bae tsawrmyanr myanrnaeq aqjox myanrnaeq nga nar zaqmiqzaq laer heulof-aer myanrnaeq nga aer lawr, aqgawr zaqmiqzaq laer kur taef-a laer lawr, heulof-aer myanrnaeq nga. Teumirnae haeqgar aqduimaf haeqgar parya hawkaq-iq ngae tiqjawr lawr, aqyuif aqnyir deuq lawr, yawqjeq navluf khoertav maqaer lawr, tsawrhaq tiq ghaq taef jawr-eu teu aer lawr, tiq ghaq taef jawr-eu teu maqmuiq nga. Aqjeq mirnae nar, aqcawq argu yajawr nga. Aqyawf-eu jeq aqyawf Miqyaer nae baetaq gar aqduimaf hawkhof le ngae tiqjawr jeqzaq teu maqaer lawr, argu argu aqyawf-eu jeq aqyawf laer heulof-aer byacaevni heulof-aer baetaq-aer lawr. Nar heugar bae tiq lafkhoer aqduimaf ya hawkaq le ngae tiqjawr lawr, yawqjir-aq Miqyaer nae bae-euq mae. Tsawrhaqzaq maqcoq-ir-euq minav-aer, kakhof-eu gar maqbae lar-euq minav-aer bae-euq mae. Heugar maqbae aqjeq laer aqjox laer aertaq nga laer nar, yawqjir heu mq nar Miqyaer teu tsawrhaqzaq bae-awr nae aqyawf caev nar-eu bae ghaq dzeur-awr nae, tsawrhaqzaq Miqyaer aerdawq maqnarhaq ni, iqbax-anr nae maqcoq-ir-euq minav-aer nae teudeuq dawqtawvluf aqyawf-eu jeq aqyawf laer lavbaw jir nae Miqyaer nae bae jir taq nga. Nar, nyiq jeq par-aer kar nar, Miqyaer mr-eu gar hawngae, yawqjir garkawv-aq tsawrhaqzaq yawqjeuq yawqca navluf-anr taf-eu tiqjeq nga laer mawrlar-eu mae. Lawr, aermawf nar, iqnymr sarkaq-anr beu aqkaqzaq mir-a lawr, aqkaqzaq-anr keuvle, aqyawf-eu jeuq aqyawf hawngae tiqjawr hae-awr, paqla khawfni aqyawf-eu nuikur aer nga lawr, aqyawf-eu aqnaeq aqjeq-a, aqkaq beu jer nar, nuikur-a, Miqyaer nae bae-euq aqjeq-a, yawqha-eu baerjaev yawqha laer nga lawr, kurparpaw, Ngar mae-aq, kur par paw Miqyaer nae yawqha-euq baerjaev yawqha, aqyawf-euq haeq pala maqaer arlawq, yawqcaef navluf tsawrjeuq tsawrca, yawqha-euq nanrkur yawqha baw yawqha-euq, yawqha-euq aqjeq-a, kur par paw nar khawf ni aqkaq bardzer nar khawf ni, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu khoer lawr, yawqha-euq baerjaev laer nya nga lawr. Yawqha-euq baerjaev yawqha-euq jawr nga khoer lawr. Nar teumirnae heu khawf ni, teumirnae haeq gar mawrlar nga Miqyaer khawf ni yawqjeuq nav yawqca navluf-anr bae hawluf ngae tiqjawr Miqyaer teu yawqcaef navluf lawr, yawqjir-euq teu laer laeqhmq taq nga laer uvlof-aer mawrlar nga lawr nar, smrma lawr. Gar tiqkawr jaer nga siq tiqkawr. Nar, smr lafkhoer-aer daef yanyir deuq daef-aer lawq. Miqyaer Kalizaq hawr-eu Kalizaq maqngeur-eu deuq-anr khawf biza mawf-eu guiqlanq tiqjeq pyeuf-eu nga laer mawrlar-eu mae. Aermawf le nar, aqyawf duqduq yawmar mar laer heulof-aer ya aer-eu ngeur nar, aqduimaf Kalizaq taef-aer yawqjir bawr maqngeur nga. Aerlof khawf ni yawqjeuq yawqca yawqjir, yawqjeuq yawqca yawq, Miqyaer maqjan Kalizaq maqngeur deuq jir yawqjir mibaw mawf nga. Nar, ardeuv artiv, heugar aertaq-euq lof-aer ardeuv artiv aqyawf jeq aqyawf laer lavbaw-awr nae, aerlof khawf ni Miqyaer khawf ni Kalizaq yawqjir laer bipyeuf mawf-eu paq lawr, aqsur-anr khawf ni lawr heugar Kalizaq yawqjir laer bipyeuf mawf-eu paq laer yawqjeuq, yawqjeq yawq-eu แบบ paershuir pyaq-eu yawqjir aqjeq laer hawjir dzaq-anr maqngeur ni lawr, aqyuif aqnyir deuq-ar lawq. Aerkhawf ni, Kalizaq-euq yawqjir laer heulof-aer bipyeuf mawf-eu. Nar teumirnae ha, heugar uqshoe arsaq saq ngar taq lof-aer, Miqyaer-euq guiqlanq tiqjeq pyeuf-eu nga laer. Teumirnae tsawrjeuq tsawrca yawqghaq na yawqjeuq yawqca navluf maqaer, aqjeq tawqluf-eu maqkaq-eu siq heu Miqyaer-euq heu, yawf argu laer nar khawf ni khoer maqtsaq nya lawq. Yawqha-euq baerjaev yawqha-euq lorbaw nae yawqjir jav-awr nae heulof-aer, Miqyaer nae bifnaeq lef-eu guiqlanq heugar mawrlar nga lawq. Myaqmyaq ni beu aqduimaf barjeq TV lafmur yamawr mya lawq. Nar aqduimaf yahaw ngae tiqjawr ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ กับครอบครัวที่แบบ cae dzaq-eu maqngeur nar khawf ni, diq-eu cae heulof taer jav gar aqduimaf laer yamawr mya lawq. Nar khoer maqngeur maqngeur-a de. Nar aqjeq nga laer nar, yawqjir aqgeu yawq maqkhaq Miqyaer-euq, Miqyaer nae uvlanr-euq uqmov yawmuiq-aer jawr nya nar, Miqyaer nae paqma dirni bipyeuf mawf-eu jeq-anr baenae urler nya nga. Aerkhawf ni, barjeq aqgeu, yawqjir aqgeu yawq maqkaq, Miqyaer nae uvlanr-eu jeq-anr baenae yawmuiq maqjawr nya nar yawpyav yawsaq-aer ghae nga. Teumirnae aermawf-eu jeq heugar baenae Miqyaer nar, ardeuv artiv teu yawduq baw-eu lof-aer, aermawf-eu jeq-aq, tiqghaq taef maqbi jawr mawf, cawq bi cawq mawf, cawq bi jawr mawf, arlawq nar, tiqghaq taef jawr nar khawf ni, aqjeq-a, shaqshaq-aer ghae nar khawf ni aqjeq-a siq, noeq noeq heulof ghae-eu barjeq nurkawq kawq nga laer maqaer laf-euq heujeq mirnae, cawq bi jawr-eu gharduq ครอบครัว bi jav mawf nga laer heulof-aer mawrlar nya lawq. Nar ngaq lawnmr khawf ni, dzeurlaf ngae jawr, dzeurlaf ngae nae aer ma lawr, ngaq lawnmr-aq maqsiq-a nya aqjox ghae laer lawr. Barjeq, aqda aqma zaq-euq ความรู้สึก khoer beu siqnya nga lawr. Aerkhawf ni สามีภรรยา-euq ความรู้สึก khoer maqsiq nya nya siq arlawq. Aqjeq mirnae nar, maqjawr mirnae lawr. Aerkhawf ni maeqhu paw heugar heudeuq-anr nae, heugar heubof-anr nae, dzawgeuf-awr nae, maeqhu paw aqjox yajanr la maqngeur nar khawf ni haeq, mrbar-eu ghaq nar, ngar ngaq-euq khaqdzerzaq-euq uqmov aqjox yajawr la laer yawmuiq-aer bisiq nyani gharduq ngaq khawf ni yawduirma cawba nya lawq. Nar, dzeurlaf-eu tsawrhaq, dzeurlaf ngae yawqjir baw haw tsawrhaq deuq laeq ir-eu lawr khawf ni khoergar nae dzawgeuf mae lawr khawf ni, heulof-aer jan ma arlawq ngaq gharduq lawr. Yawduirma muiq tiqjeq tiqdeuv pyeuf nya arlawq. Nar gar baenae par haw ka-iq nar, dawqtsov deuvma ghoeq deuvyaq ghoeq baenae haeq laer aertaq nga lawq. Tif nar, Miqyaer yawfjir-anr zmq-awr, mqtav mirkhanq-anr arnavni muiq-eu jawrduq pyeuf la laer tsawrhaqzaq-anr maeqnaeq mawf-eu mae. Aermawf-eu jeq-aq, aermawf-eu jeq-aq, yawfjir baw-eu Kalizaq lafkhoer yawqjir baw-eu tsawrhaq, tov lof ya ngaeq mae laq. Aermawf-eu jeq-aq, yawqjir baw nar, yawmuiq mae. Aqjeq mirnae nar, Miqyaer khawfni nuima heulof tsaq-eu baqdanae nar, heugar baenae, Jarlif ardeuv deuv baenae mawrlar-eu taf nar, nawr ngar miqyaq hawr nae khaqdzerzaq pyeuf law nar, tiqkawv lof-aer ghovshaw-eu lafkhoer, Miqyaer-euq garma-anr can-eu lafkhoer yawmuiq-aer yadaef dav-iq nga laer heujeq dzaq baenae aertaq-a lawq. Aqjeq mirnae nar, heulof-aer can ngae tiqjawr, Miqyaer-euq guiqlanq yamawr-eu mae laer aer-aq nar, heugar baenae aertaq-euq lof-aer, mqtav mirkhanq arnavni muiq-eu jawrduq pyeuf-eu la laer tsawrhaqzaq-anr maeqnaeq mawf-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, khoer-aq, aqdui Miqyaer nae maeqtaq-euq dawq, Miqyaer nae aertaq-euq dawq-anr baenae narhaq-eu law nar khawfni, heu-aq paqma dirni Miqyaer nae oe-eu jeq pyeuf-eu nga laer aqdui yasiq duq-eu jeq pyeuf-eu mae. Arlawq, nar-eu gawr nae taf nar, gaq-eu jeq byan-awr muiq-eu yawqjir pyeufnya ni laejae-awq, laejae-eu mae laer aer nga. Arlawq, teumirnae tiqghaq tirghaq teunav maeqtser gaqnya dzaeq lar-awr nae, paqkar paqkawq laer nga lawr. Heujeq dzaq baenae bidov larni laer gaq-eu jeq, nyiq ghaq yawkaq gaq-eu jeq-anr nae Miqyaer-euq gaq-eu jeq bi-anr nae tiqkawv lof-aer laejae dav-awq laer heujeq dzaq baenae aer jeq pyeuf nga. Arlawq. Ok. Nar, yawqjir-anr bif-eu ardeuv artiv gar nae aerlawq, nyiq jeq tiqjeq nar khawfni, ardanqbae jeq nar khawfni khoer nga aerlawq. Yawqjir-aq Miqyaer nae bae-euq mae nar, nyiq jeq tiqjeq nar khawfni, Miqyaer-euq ardeuv artiv heupov-aq Miqyaer-euq ardeuv artiv bae hawlar ma ghawqshir nar, khoermya lawr, aqduimaf-anr bae laeqhmq naeqlaf-eu jeq pyeuf mae nar, heupov nar Miqyaer-euq ardeuv artiv bae hawlar ma aerlawq. Heugar bae aqjeq laer gar nar, ardeuv artiv nar, dawqtsuif-aq, dawqtsuif laer taq nga aerlawq, ardeuv artiv-aq laer taq nga. Yawbanq zanlanr-aer yawpyav yawshav-aer maqghae ni, jawrduq jawrzar, arduq, ardeuv-anr, dawqtsuif, ardeuv artiv-aq, yawbanq zanlanr-aer yawpyav yawshav-aer maqghae ni, jawrduq jawrzar, arduq ardeuv-anr tsaqgar jav-eu laer, laer mawf nga nyir deuq. Yawjeq majeq, aqduimaf tiqjeq paq yawjeq majeq, saqmarnav aer nga lawr, yawjeq majeq tiqjeq paq dzanr-ir nga lawr. Yawjeq majeq haeq laer aqduimaf เข้าใจ ni gharduq haeq laer aer ma lawr, uqduq tanqnymr bae lawr, uqduq tanqnymr jir aqyawf jeq aqyawf ardeuv artiv jav mae lawr. Yawjeq majeq le dav nar, guiqlanq shar guiqlanq shar nar, dawqcar sheuqghae dawqcar sheuqghae nar khawfni, haer, pyur daq or la, pyur daq or, pyur daq or nar dawqcar damq la, dawqcar damq nar khawfni haeq, lardav nae, pyur daq gharduq guiqlanq shar guiqlanq shar nar khawfni guiqlanq dawqmaeq laer heulof jav mir-a. Aqyawf jeq aqyawf arduq artiv nar, yawjeq majeq aqduimaf haeq-awr, guiqlanq dawq khoer yamaeq ngae-awr saqlaqma-awr guiqlanq dawq mur yamaeq ngae maeq-aer lawr. Aqyawf jeq aqyawf laer janrjanr yamaeq mir-a lawr lawr. Jarlif ardeuv dawq-anr arbar geumq tsaqler paq-aer nga laer, aqyawf jeq aqyawf laer gheu-anr gheu-anr yajanr mir-a. Nar, laer, aerkhawf ni ardeuv artiv maqjav ni tiqjeq maqlaeqhmq ni heulof janr ni yawpyav yawshav mir-a. Heujeq janr paq ghae, heujeq janr paq ghae. Yawjeq majeq ngar haeq laer haeq laer noeqmawr nya. Heugar jawr-eu ngaq nyir tiq ghaq-aer lawr, jawryaq saq tiq paq tiq ghaq. Nganyaf yawmeuq bae ir-anr nar laer taer ngaeq-aer ceuq ma. Or, ardov tsaq-awr, ngar lobaq-anr hawyar bae tiqpov ya ir laer ngae, aqyawf heugar nae yaerdawq khawqnymr nae sharnoeq taq jir lof-aer guvtu naq-aer paq nga laer. Aqyawf heulof-aer ngaq bae, ngar jir nawq luf dur ma aernaeq nga lawr. Aqjeq mirnae nga laer nar, jawrduq tav laer khoer teu bae maqhaw mawr taq nga nar, heugar jawr nae maqsar noeq taq nga nar lawr. Lekeuv nae taef jawrduq khoer lo naq laer pov khoer maqpaw mawr nya jeq yaf nya. Ngeur gar aer-a yaf nyir deuq. Nar teumirnae yawkaf yawshaer ur-aq khoer teu-awq naq-ir naeq lawr. Khoer teu-awq naq-ir paq-aer gar nae aerkhawf naq jeq naq-eu jawrduq khoer maqjav laer. Nar, uqshawq-awr nae par ir nga siq, uqshawq naqliq siqlaf-eu lafkhoer nae ir nar-euq ircif lo, khoeryar bae ir tsawrhaq beu siqnya nga lawr. Lo naqduq beu yawmyaq ircif ghawqmya gar jav nga lawr. Ircif naqliq siqlaf geuf ir dov sher. Or, lo naqduq maqpar jav lo khoeryar-euq dawqpae lawr. Nar khoerpav jawqlawr jawrlar ngeur baf jir aqjeq jir gar heulof-aer ya naq-aer mir lawr. Teumirnae aqyawf jeq aqyawf iqnan aqdui aqgeu jeq yamr la laer, yawmuiq muiq laer pyar daq nae ardanq bae nar pyar daq nae ardeuv artiv laer janr taq nae, gar irkeuv ngar heujeq janr heujeq heujeq janr laer janr nar, shawqsheu ni ngaq yawpyav yawsar yawbanq yawlanr maqlur maqghae nga aer lawr. Ngeur mae aer lawr. Teu barjeq mae, ngar khawf tiqpov jav haw-iq teu lawr. Noeqtaq laer maqngeur ngar nar, aerkeuvle nar โรงพยาบาล-anr khawf ni maqir haw-aq. Nar-aq yawqha khar nar khar lar heulof ghae khawf ni maqir de. Nar-aq aerkhawf ni ngar heugar baenae gar yamr lar-euq naeq-aer, heu paw jirdzaq baenae yahaw mirnae lawr. Aermawf-eu jeq-aq, yaq baenae nar gawr heulof ghae-eu yahaw saq mirnae lawr. Nar-aq, khoerngae nan yaq tiq ghaq sheuq nae โรงพยาบาล baenae ir-euq le. Nar-aq aqgeu paw yasheuq ya ler teu, aqgeu paw yagheu ir-a ler teu, aqjox janr jircir mawf-anr aer mae. Paw ir-eu de, heugar paw jav mae de. Aerkhawf ni ngar maqcan haw-eu beu lawr, maqsiq nya-eu beu. Nar khoerkhawf nar nar ngae nae yawmuiq pae kanrbar maqjanr ni ir mirnae lawr. Or, siqnya deuq khawf ni maqnarhaq. Nar-aq, arcuiv narhaq lawnmr ngaq-euq gharduq-aq arcuiv yawawq paq lawr. Aerkhawf ni ngar ngae nan lawr, ngar khawf ni maqjanr haw-eu ngar ir nar janrnya lar paq laer noeq nae lawr, ngaq-euq nuinoeq lafkhoer lawr, ir maqnar ir nae yaq tiq ghaq sheuq. Nar-aq เอกสาร baf. Nar-aq arlawr paw khawf suqsaq, khoer paw khawf geu, paw khawf suqsaq, geu paw ir paq gha ler teu laer, nar saqsaq lar ngae haeq lawr. Khoerkhawf ni khoer tiqjeq aqduimaf baenae bofdaef bipyeuf naeqlaf nya lawr. Maeqhu paw aqdui parle ngae tiqjawr, aqjox ngae paq nga kanrbar janr nae ir de laer lawr, teujeq dzaq baenae barjeq maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf nya lawr, yawduq mae mq nya. Teumirnae aerlawq aqdui aqyawf lawr, yaqnar yagawr ngae maqaer aqjeq maqaer lawr, tiqpov nar jeq lawr, uqma nar aqjeq mur nga, nar khawf ni lawr, nar saef lef khawf ni lawr, aqyawf jeq aqyawf laer, arnav nar khawf ni yadawq mir-a lawr, khoer beu lawr, aqjeq mirnae nar, hoyar paw dzer dzer aqyawfmaf mawq-eu deuq aqyawfmaf mrshar khoer dzer aqyawf-eu jeq aqyawf ardeuv-anr tiv laer janr taq mirnae lawr, maqghae nya-awr beu. Tiqpov taev nar nya-aer nae mawq-eu yawhuiq teugar ler nae, heughaq ba khanr paq taf ya le nga laer de, laer nae-aq maqgeuf nya nga khoer lawr. Teumirnae Miqyaer jir heulof nga, aqduimaf-euq daefzir heu yawbanq yawlanr heulof-aer yawkaf yawshir lof maqjir ghae ni lawr, aqyawf-eu jeq aqyawf laer lavbaw naeqlaf nga. Teumirnae maqjir suqsaq-eu gharduq lawr aerlawq. Nar paer hir dzaq ghae ma lawr, nyiq nar jeq nga nar, Miqyaer kharngeur-eu jeq yawqha-euq jawrduq jawrzar ardeuv artiv-anr jawrgar nuima tsaq-eu Miqyaer pyeuf-eu mae jeq lawq. Miqyaer-aq yawbanq yawlaeq-aer ghae-eu Miqyaer maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-aq suqsaq-eu jeq bidov lar-eu ghaq pyeuf-eu maqngeur-a. Aqyawf-aq tsofngaer ni bidov lar-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aer nga lawq. Heugar baenae 1 Gawrliqtu deuvma, 1 Gawrliqtu, 1 Gawrliqtu deuvma 14 deuvyaq 33 baenae laer taq nga lawq. Aqjeq mirnae aernar-aq, Miqyaer-aq yawbanq yawlanr-aer ghae-eu jeq bidov lar-eu ghaq maqngeur-aer, tsawrshawr deuq-euq Kalizaq armur dawqtawvluf-eu lafkhoer jav-eu nuisar bif-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aermawf-eu jeq nar heugar uqshoe aqdui gui-euq gar nae anr mya lawr. Aermawf-eu jeq nar Miqyaer-aq bi suqsaq-eu ghaq pyeuf-eu maqngeur-a. Yawjeq majeq aqdui baqcmq laer ghae ngae tiqjawr lawr. Ngeur ma, baqcmq laer ghae ngae tiqjawr, maeqhu-ar taeq-awr maqngeur nar khawf ni คนที่นำประชุม-aq laer yawmuiq paer laer laer if-aq khoer maqjav nar, aqduimaf baqcmq ngae, or, paw dzaq nar paw ir, paw dzaq nar paw ir laer ghae mae lawr. Khoerlof dur nga. Nar aermawf-eu jeq Miqyaer nar-aq, uqduq pyeuf-awr nae aqdui-anr baenae toeqmaeq naeq-eu khoer yawduq baw-eu jeq pyeuf nga laer aer nga. Aermawf-eu jeq Miqyaer nae toeq-eu khoer garma danr-eu mae laer lawr. Aerkhawf ni uqduq pyeuf-awr nae yawmuiq-aer maqtoeq tsaq nya, yawmuiq-aer maqngaeq tsaq nya naeq nar, cantae-eu deuq khawf ni laer lawr, yawkaf yawshir, suqsaq nuima suqsaq lar, dawqdawq uqdov tor laer heulof ghae-eu jeq myaq nga lawq. Aerkhawf ni Miqyaer nar aqdui-anr baenae aqjeq laer suqsaq-eu jeq maqbi dovlar ni aqdui-anr baenae nuima khawf parbi sarlar, nuisar khawf parbi of laer lawr. Heujeq dzaq baenae Miqyaer aqdui-anr baenae heulof pyeufnaeq laf-eu nga laer heugar heudeuq nae mawrlar nga lawq. Ok, smr lafkhoer irkaq ma daef-a lawq. Nar, smr nar khawf ni Miqyaer yawqjeq navluf-eu ardeuv artiv lavbaw-awr bijav-euq mae. Yawjeq majeq haq teu nar laer, laer gui ka-iq ngar maqdaef aqyuif aqnyir deuq-a daef-a lawq. Miqyaer yawqjeq navluf-eu ardeuv artiv lavbaw-awr bijav-euq mae. Aergar nae tiq nar geujeq nga. mqbae mir baebae aqyawf-eu jeq aqyawf Miqyaer nae lavbaw taq-eu, uqcif maqaer lawq, uqcif maqaer, nan'ghanr maqaer lavbaw. Hawr nae Nawr-aq lawqlawqma bitsov-euq garkawv aer lawq. Hawr nae smr nar khawf ni, sanqlanq gawqdar kadzaq-eu aryamq arlawq aer lawq. Heujir ircif aer ma lawq, sanqlanq gawqdar kadzaq-eu aryamq arlawq, aqyawf-euq zaq maqyawf jawr-euq aryamq laer jav mae lawr, arbaecaer aryamq, kavtaev aryamq laer jav nga lawr. Nar yawmyaq jeq arlawq, ardu maqaer, caer maqaer, aqyawf-euq zaq maqyawf jav nga. Nar yawqjawr navluf, aqyawf jeq aqyawf tiqjeq taef kar ni yawqzaq navluf yawqjawr navluf daef nya laer maqngeur nga. Khoer teumirnae aqyawf jeq aqyawf arduq artiv laer lavbaw naeqlaf-eu aer lawq. Hawr nae nar, oeq nar khawf ni Irsaqleqlav tsawrhaq-anr taf-eu jeq aer lawq. Nar ngaq nar khawf ni yanrdawq khofdawq bif-eu aer lawq. Nar khof nar khawf ni saqpar saeqghawv bitsov heudeuq nga. Miqyaer nae yawqjeq navluf-eu ardeuv artiv lavbaw naeqlaf-eu aqdui-anr bae aer lawq, aqdui bisiq-eu gharduq aer lawq. Arlawq, tov lawr ardeuv artiv maqjav nar khawf ni yawqjeq navluf-eu barjeq lawr, lavkaf lavshir jir nae, khoerjeq khawf khoerjeq maqbaw, heujeq khawf heujeq maqbaw nar, aqduimaf baenae saqlar nga teu-awr. Aqsher-eu gar saqlaqma maqler aer gar noeqma-aer nga, maeqbawq bawq-eu laer aer ngae, khoer lawr maeqbawq bawq ngae. Ardanq bae nga nae aqduimaf aqyawf jeq heu garkawv maeq ter dzaq-awr nae, heujeq laer dzaq kha ma, heujeq laer dzeur taq ma, tiq nyiq smr laer maqdzeur taq ngeur nar, garkawv tiqkawv taef-aer nuikavni dzaq-eu maqdzaq ghaq nya laer mawrhaw ma, yanyir deuq aer lawq. Jav de aer lawq, garkawv tiqkawv taef-aer nuikavni dzaq-eu maqdzaq ghaq nya. Aqjeq mirnae nga, heukawv dzaq maq ma laer nga, khoerpav maqkawv-eu maqsiq khoerpav, ghof-eu mir gheu tsaf gheu tsaf-eu ba maqngeur jeq mae. Le-eu lawr, aqyawf tiqkawv taef-aer maqngaeq mirnae lawr. Aqjeq mirnae nar, teumirnae aqduimaf sheuqghae-eu tsawrhaq ngeur jeq lawr, aqyawf jeq aqyawf ya lavbaw laer lavbaw nar, heujeq maeq ter ngaeq ma nar, tiq nyiq laer janrbaw nar, naqliq tiq tsawrmawr yuf maqaer, khoer naqliq tiq guiq taef-aer yuf yuf-a aer lawq. Nyir deuq heugar ngaq ha เจ้าหน้าที่ deuq aer lawq, gar mr jaq deuq aer lawq, ngaq ha heulof-aer maeqbawq murbanq ngae aer lawq, heulof heulof janr ma. Aqyawf jeq aqyawf-or haeq gar, yaerbof jawr garkawv laf laer bawq kha laeq nar, uqduq tanqnymr garkawv laer bawq bawr laer laer oe kha ma, arsaq saqler ngae, nar aryaq hmq-anr yuf khoer, ircif cif daer maqngeur nar maqyuf-a aer lawq. ชำนาญ laer nga. Ircaf ma lawr, Miqyaer mirtsaq khoertav aryaq-euq ardeuv artiv lavbaw taq-euq mae. Aermawf jeq-aq, mirtsaq khoertav เวลา ใช่ไหม lavbaw taq-euq laer jeq pyeuf nga lawr. Nar tiq nar jeq nga laer nar, mirkhanq sanqpaq dzoeqdzaq mr-eu aermawf jeq nar beu, sanqpaq bipyeuf lar-eu laer ghae ngae tiqjawr, aqjox ngae paq nga. Maeqter ya barjeq mae lawr, yawjeq majeq sanqpaq Daqbir baenae noeqmawr mya lawr. Aqyawf khawfni, aqyawf paqmaqtir sanqpaq gar mrlar laer aer-eu khoer-aq, arkhof 30 khof-awr nae, 30 khof hawr nae yamr danqbae maeq lawr. Aerkhawfni aqyawf zaq-anr ngae nae bi tsaqtsov-eu jeq jav-ar lawr. Aerkhawfni khoernar beu, aqyawfmaf dzoeqdzaq mr-awr nae, Miqyaer dzoeqdzaq mr-awr nae aryamq lafkhoer, aryamq tsaq-eu lafkhoer bimr nya lawr. Nar sanqpaq pyeuf ir-eu lawr khawfni, sanqpaq khawfni dzoeqdzaq ขั้นตอน laer nga lawr, aqyawfmaf-euq pyeuflar nyani jav mae-ar lawq. Nar nyiq jeq tiqjeq nar beu yawqjir nymrkhanq laer nga-ar lawq. Yawqjir khawfni tiq yawqjir yawmuiq-aer ziflar-eu laer aer-eu khoer-aq maqawq ya-ar lawq. Kae nar Kalizaq armur jeq nar, Kalizaq armur khawfni tiq mur gawrdov lef-eu laer aer-eu teu khawfni maqawq ya haeq lawr. Saqlaq jawr mae laq ngeur nar khawfni Kalizaq armur jawr mae laq. Yawjeq majeq Kalizaq armur lafkhoer nyiq yawqjir taer jav nar aqjox la ngeur nar khawfni 30 yawq jawr-a de. Saqlaq jawr, cawba ghaq jawr heulof-aer ardov artiv jav mya lawr. Hawr nae gar mr duq-anr jeq aermawf-eu jeq-aq, ที่ทำงาน ar lawq, ที่ทำงาน nar, aqjeq lafkhoer-a, หัวหน้า laer parjawr mya lawr. Aqyuif ghaq-eu aqyuif, aqyuif ghaq aqyuif laer parjawr mya lawr. Teu nar beu, ขั้นตอน laer aermawf-eu geuf nga nar, aqduimaf nar beu aqyuif deuq-anr baenae yawmuiq-aer cantae cantae ngae tiqjawr aqjox daq aqjox la laer lawr. Heu jirdzaq baenae aermawf jeq pyeuf nga lawr. Nar heugar nar, gar bae yawqjir-anr bif-eu ardeuv artiv gar nae ar lawq. Garkawv kawv ma smq smq kawv tiqkawv nar khawfni khoer nga lawq. Kalizaq daefzir-euq ardeuv artiv aer lawq. Heugar bae nar aqjox taq nga nar, Miqyaer nae cawqcawq-eu aer lawq. Miqyaer nae cawqcawq-eu ardeuv artiv aqduimaf Miqyaer nae cawqcawq-eu ha, aqjeq aqjox laer paq nga. Yawjeq majeq Miqyaer nae cawqcawq-eu nar tiqghaq nav nav Miqyaer nae aryamq zmq-anr maqsiq-aer lawr. Nar Miqyaer nae aryamq zmq jeq ardeuv artiv aqjav daef nyir deuq. Aqjeq ardeuv artiv aqjav. Yawjeq majeq tiqghaq nav nav Miqyaer nae cawqcawq-aer ghaq zur-eu khoer tiqghaq tirghaq maqdur laer-a. Miqyaer nae ngaeqcawq-eu maqdur laer-a aqdui-a lawr. Tiqghaq nav nav khawfni yaerbof laer yawqha nae yawjeq majeq ngaq-aer keuv ma lawq ngar. Yaerbof yawshawr yaerbof teu heukov lafkhoer bae lawr. Aqgar dzeur laf nga nae heukov lafkhoer nae guijir ma laer arpyar lur daq-iq lawr. Nar arpyar lur daq khawfni nymr keuvni tiqgar maqcaev dzeur-a siq-aer lawr. Tiqgar keuvni maqcaev dzeur-a siq-aer lawr. Nar heulof daqtaq-eu nar, tiqghaq nav nav Miqyaer nae cawqcawq sheu ngaq nae aer lof-aer tiqghaq nav nav nar yaerbof tiqdeuv-anr nae ghaq zur Miqyaer nae ngaeqcawq aqjeq lur lur lor jav nga. Nar aqyawf-eu jeq aqyawf nar Miqyaer nae ngaeqcawq naeqlaf-eu jeq-anr aqduimaf boftaq lor aqjeq laer, aryamq lor aqjeq laer ardeuv artiv lavbaw yawjeq majeq heulof-aer yawkaf yawshir maqngeur aqjeq laer ngaeq-ar nya jeq gaq nya laer bof-eu maqngeur arpyar daq-awr nae heulof Miqyaer nae cawq ya cawq nga-aer lawq. Hawr nar yawqjir nymr khanq-eu sheuqgawr-aq saqlaq maqlir nae lof-aer gar yawqjir teu tiqnymr jir-euq lafkhoer bae laer zifdan ni aer-eu teu-aq maqawf-a aer lawq. Aer lof khawfni maqpyeuf ler nya laer khawfni maqngeur-a. Aqjeq mirnae aernar aqduimaf laedzae gar nae aqnyir deuq aqduimaf laedzae-eu gar nae ir-a aer lawq. Aqduimaf-euq yawqjir lafkhoer khaqdzerzaq ghaq jir ya มั่นคง nga lawr, ya zif nga lawr, ya zif yaqmiq-aq ghaq jir, yaqmiq-aq jir ya zif mae de aer lawq. Nyiq ghaq yawkaq tiq ghaq tirghaq ya zif, ya gmq ler-eu maqngeur nar khawfni laer yawqjir tiq hmq bae laer lavzif laer nae maqawf-a. Aerkhawfni pyeufler nya mae de aer lawr nae smr nar, Kalizaq armur nga lawr, Kalizaq armur, Kalizaq armur hawr nae nar oeq mq tiq hmq nar khawfni Miqyaer-euq gar mr-eu nar, sher, nar ngaq jeq tiqjeq nar khawfni mrdzaq kawqdawr, mrdzaq kawqdawr duq nga lawr sher saqlaq ma nae aer-eu lof-aer, mrdzaq kawqdawr duq aqdui maqaer, tsawrhaq haeq laer aer-eu gar yaerbof lafkhoer aertaq yawnyir tiqjeq nae aqduimaf sarjax jeq ngeur nar lawr, yawhuiq tiqjeq nae khawfni aqduimaf sarjax jeq nya mae. Yawjeq majeq-eu yawnyir teujeq-aq jeq maqngeur-a teu-a laer heulof-aer khoer jir jawr laeq-a de aer lawq. Aqjeq mirnae nar Miqyaer byacaevni aertaq aqduimaf bae yawnyir tiqjeq-anr nae aqduimaf sarjax jeq ngeur nar, yawhuiq tiqjeq nae khawfni aqduimaf sarjax jeq mae jeq. Aerkhawfni sarjax laer yawnyir tiqjeq nae sarjax maqjeq tsawrhaq deuq yawhuiq maqmr nya jeq. Aqjeq mirnae yawqha maqsaq shuir-eu mirnae lawr, sarjax maqzif mirnae lawr. Nar, kaqlaer nar, uqshoe aer-eu lof-aer, iqnan ngaq ha beu heugar jawr nae sheuqghae aqyuif deuq jawr nga lawr. Yawjeq majeq, aqda lor aqma lor laer jawr nga lawr. Sheuqghae aqyuif deuq nar, saqlaq ma burtir laer heudeuq lafov ngaq ha yawmuiq-aer yajawr nya nga. Aqjeq mirnae nar, maeqnan paw ngaq ha-euq maeqnan paw gar cantae laf heudeuq jir, ngaq ha-anr sheuqghae aqyuif deuq maeqnan bae ngaq ha yawmuiq-anr cantae nya nar, ngaq ha tiqnan sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuflar ngae tiqjawr, aqgar zaqdeuq maqaer aqjeq maqaer heudeuq jir aqdui aerdawq narhaq-awr nae aqdui-anr bae hawgeuf dzawgeuf-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae arlawq aqduimaf gar mr duq nawr aqgeu jeq dzaq aqgeu jeq bae mrlof maqsiq, lar mq ngaq tar mrlof maqsiq arlawq. Nawq-euq gar mr duq khoer tiq ghaq tirghaq maqdur ler mirnae aqgeu jeq mrlof-aer nawr iqnan nae danqbae-awr nae nawq-euq mrdzaq kawqdawr-eu gharduq deuq lawr yawmuiq muiq laer, aqcawq-euq uqmov lawr sheuqghae aqyuif uqmov yawmuiq-aer yajawr nya arlawq. Arlawq, nar, gar baenae par irkar ghae nar jeq nga nar, Kalizaq yawqjir-euq ardeuv artiv jeq-aer tiv, khaqdzerzaq yawqjir-euq uqmov mae, yawqjir-euq uqduq mae. Kalizaq, Kali-aq Kalizaq-euq uqduq pyeuf-eu lof-aer, khaqdzerzaq khawf yawqha-euq miqzaq-euq uqduq mae. Kali-aq yawqha-euq, Kali-aq aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-euq, armur-anr kakhof-eu ghaq mae. Khaqdzerzaq deuq khawf, yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu tsaq mae jeq lawq. Nar heukawv nar beu laqlaq nar beu aqbar jeq, Yeqsur Kali-anr nae khaqdzerzaq baenae tiqcaev taq mya lawr. Aermawf-eu jeq nar beu, Yeqsur Kali aqjeq laer uqduq pyeuf-eu lof-aer, Kalizaq-anr baenae, aqbar jeq lawr, Yeqsur Kali, Kalizaq armur baenae uqduq pyeufnaeq lof-aer, khaqdzerzaq khawfni yaqmiqzaq baenae uqduq ya pyeuf nga. Aermawf-eu jeq nar beu, ผู้นำ arlawq, sheuqghae-eu ghaq, sheuqghae-eu ghaq ya pyeufnaeq nga laer, nawr tiqghaq paqnaeq-aer danqdzaq ma laer aer shawq nar, nawr คือเหมือนพร้อมที่จะเป็นผู้นำให้กับคนนั้นแล้ว อะไรประมาณนั้นน่ะ Aqnymr nar beu, khaqdzerzaq-anr nae zaqmiqzaq mirnae maqciqcaev nar beu aqjeq nga laer nar beu aryuif aqnyir arlawq, yawqha aqnyir baenae yawmuiq-aer sheuqghae nyani yawqha uqduq yapyeuf-awr nae yawmuiq-aer yasheuqghae nga laer heu dzerdzaq baenae ciqcaev jeq pyeuf ma lawr. Nar nyiq jeq tiqjeq nar beu, Kali-aq aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae laer aer-eu lof-aer, khaqdzerzaq khawfni yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq miqyaq-anr khawfni gaq laer heu dzerdzaq baenae aertaq nga arlawq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr baenae hageuf-awr nae nawq-euq nuima Sanqpaq Yeqsur-anr baenae arnavni gaq nar nawq-euq miqyaq-anr khawfni khoernavni gaq-awq laer heu dzerdzaq baenae ciqcaev taq nga arlawq. Nar aqnymr nar beu tiqghaq navnav or, aqcawq maeqshi-aq ngar Sanqpaq Yeqsur baenae gaq ma, Sanqpaq Yeqsur gaq mya nga laer heulof-aer khawfni nanrhan paw yawqha-euq miqyaq-anr baenae yaeqbawq saerlu-anr ngae, yawqha-euq yawqjir baenae yaeqbawq saerlu-aer dzeur nar, khoernar khawfni dawrnaq-aer pyeuf mya lawr. Arlawq Miqyaer nae aertaq-eu jeq-anr baenae barjeq lawr, Miqyaer nae aertaq-eu jeq baenae maqtsaqler-eu lawr. Miqyaer nae aertaq-eu jeq baenae maqtsaqler nga laer heu dzerdzaq baenae aermawf-eu jeq pyeuf-eu ma arlawq. Ok, nar nyiq nar lawr, zaqmiqzaq khaqdzerzaq-euq uqmov yajawr-eu mae. Nar heugar bae Erpersu deuvma 5 deuvyaq 22 hawr-eu 24 keuvni heulof-aer taq nga lawr. Zaqmiqzaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq uqmov jawr-eu lof-aer yawqha-euq khaqdzerzaq-euq uqmov jawr-awq laer lof taq. Heu nar, heu beu เป็นคำสั่ง mir-a nae arlawq, คำสั่ง aqduimaf-anr khaer-eu jeq pyeuf-eu mir-a lawr. Aqdui haeq heu nar yaqmiq aqdui bae aermawf-eu jeq pyeuf nya de arlawq. Aerkhawfni khaqdzerzaq deuq jir maqya ghae ngar lawr arlawq. Heulof yaerbof deuq lof-aer taqler yaqmiq aqdui taq caev nawq ni aqdui uqmov yajawr mae heu dzerdzaq-anr maqngeur de arlawq. Tiq ghaq tirghaq uqmov yajawr nga lawr, yaqmiq aqdui jir Sanqpaq Yeqsur-euq uqmov uqmov jawr nya-euq lof-aer, yawqha khaqdzerzaq uqmov khawfni ngaeq-aer jawr nya nga. Nar khaqdzerzaq khawfni khaqdzerzaq deuq khawfni ngeur nga. Yawqha miqyaq nae aerdawq ya narhaq mae de, maqya narhaq laer maqngeur-a. Nar, yawqha-euq yaqmiqyaq-euq uqmov khawfni yajawr mae, yajawr nya mae, maqya jawr nya maqnga. Tiq ghaq tiqjeq dzaq-anr mrluf mirnae arlawq. Heugar khawf maqpar ngaeq ma arlawq, heugar khawf maqpar ngaeq ma. Teumirnae heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawq. Heu nar, Miqyaer nae aqduimaf-anr khaer-eu jeq pyeuf nga arlawq. Yaqmiq aqdui khawfni khaqdzerzaq uqmov uqmov jawr nae tiq ghaq tirghaq uqmov yawmuiq muiq-aer yajawr nga arlawq. Nar heu nar beu uqshoe nar beu khaqdzerzaq yaqmiqyaq laer lar mya lawr. Nar nymr nar beu zaqdeuq aqda aqma-euq uqmov jawr-awr aerdawq yagaq ler-eu mae jeq. Zaqdeuq-anr Sanqpaq Yeqsur-euq nuima tsaq-eu lof-aer nawmaf-euq aqma aqda aerdawq narhaq-awq jeq. Heu nar beu, khaqdzerzaq-anr nae yaqmiqyaq garkawv taef maqngeur mya lawr. Zaqdeuq-anr khawfni ngaeqtaq mya lawr. Zaqdeuq-or, nawqda nawqma-euq aerdawq narhaq-awq laer lawr. Nar dzeurlaf ngae-aq, yawqjawr navluf aer paq ghae mya dzeurlaf ngae-aq, ngaq da ngaq-anr baenae diqlar ghoer-a, ngaq-anr baenae maqgaq nga ghoer laer lawr. Nuima lafkhoer heulof-aer urtaq-awr nae nuima nar nuima baw-eu yawmyaq jeq lawr. Heulof jav mya lawr. Nar, aqjeq aqsiq tiqdawq ngaeq nar khawfni, ngaq-anr baenae maqgaq nga ghoer laer lawr. Teu dzerdzaq baenae noeqtsov taq-eu baqdanae, aerdawq maqpar gaqler ma nga laer lawr. Nawq nae aer-eu gar baenae maqpar gaqler ma nga laer nuima heujeq-anr baenae ur nga. Ngar aermawf-eu jeq nar beu aqnymr-aq, gar baenae zaqguq jawr paq-awr. Teumirnae aermawf-eu jeq nar, ngar aermawf-eu jeq nar, yawqha-anr baenae baw naeqlaf-eu aqma, nar beu hawhuiq naeqlaf-eu aqda arlawq, aer-eu gar, tiqghaq navnav maqtsaqler khawf jav yar. Aerkhawfni aqjox la, Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer aermawf baenae hawtsaq-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer laejae jav ma arlawq. Ok, oeq mae arlawq. Gaq-eu aerlawq, dzoeqdzaq ardeuv artiv heu-anr Yawsanr Miqyaer gar mrluf-eu mae aerlawq. Gaq-eu jeq dzoeqdzaq dawqtawvluf ardeuv artiv maqaer aerlawq. Heu nga laer nar, Yeqsur saflar gar mrluf-eu mae aerlawq. Nar heugar aertaq nar, tiq ghaq-euq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr-awq laer taq nga. Erpersu deuvma 5 deuvyaq 21 lafkhoer bae aerlawq nar, nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Miqzaq khawf yawqha-euq khaqdzerzaq-anr yawzeu baw-awq aerlawq. Tiq ghaq tirghaq yawqha-euq, yawqha mawrdo yawqha maqgaq laer tiq ghaq maqjawr-eu paq aerlawq. Yawqha mawrdo yawqha yawqha nav gaq taef-a. Nar yawqha mawrdo gaq-eu lof-aer, khaqdzerzaq khawfni yawqha yaqmiqzaq-anr bae yagaq. Yaqmiqzaq ghaq khawfni yawqha mawrdo gaq-eu lof-aer, yawqha khaqdzerzaq-anr khawfni yagaq-eu mae aerlawq. Yawjeq majeq ya aer le ngae, zaqmiq aqbur deuq beu khoer mir-a lawr lawr, irciv ya aer le nar, zaqmiq aqbur deuq beu, tiqnav nav beu aerlawq. Aqgar saqlaqma maqlir maqaer ma. Yawqha-euq Myavpyawq narmaer bae khoer khoer-aer lawr irciv bae, aqgeu jeq khoer laer, laeqtsaq-eu laer irciv bae bar aryamq zmq laer baw mir-a lawr, yaqmyav bur deuq beu nar, yaqyaw li deuq nga jir, aqmyav bur lof heulof laef laef maqteuv nga laer-aq, aqyawf jeq jir aqyawf jeq ja yawjeq majeq, maeqtsoeq, ircuf juif maqaer, ircuf juif maqaer yawjeq majeq yaq paerkhanq, yaq saersuq laer nga lawr, saersuq aqjeq meur deuq tiqgar bawjir irdov laer nga lawr, yaqmiqzaq deuq khawf ni hae-awr, yawqha-euq myavpyawq na laer meur lavtsaq-eu lof-aer yawqha khaqdzerzaq khawf ni miqtsaq mawf-eu lawr, miqcoeq meur ircaev nar nae lirshawq nae lur aqjeq laer lur, nertaeq-aer khawf ni irciv yawcar car laer paf nae mir ir lur aqjeq lawr, yawqha-euq khaqdzerzaq lur lavmuiq lavmuiq taq nga, yaqmiqzaq jeq khoer ya mae de-aer lawr, khanqsaer ya mae de-aer lawr, irciv tsaqtsaq irciv tsaqtsaq nae lawr. Nar, teumirnae aer lawq, yawqha yaqmiqzaq bur deuq jir yawqha-euq mawrdo aer nga lawr, yaqmiqzaq deuq maqaer lawq, yawqha-euq mawrdo yawqha gaq-eu yawqha-euq yawqjeq navluf lawr gaq nga lawr, yawqha-euq mawrdo mirnae lawr. Nar yawqha khaqdzerzaq khawf ni heulof yadaq nga. Tirciv nar lawr, tirciv nar lawr, tirciv nar lawr, aqyawf laer tov lof taef nae can nar-aq, laer taef nar, aqsur-aq mirnae taef car nae bi haw ir laer tawr tiqdeuq narhaq ca. Jawrtanq shawq ngar maqngaeq jar shawq. Ngar aermawf jeq nar lawr, aermawf jeq, nawq-eu myavpyawq mirnae barjeq, keu ngar aermawf jeq haeq laer aer haeq laer aermawf jeq, keu aqbur deuq baenae barjeq maqngeur de. Aerkhawf ni aermawf jeq nar beu, keu yawqha-euq khaqdzerzaq saqlaq geuf taq-awr nae Miqyaer-eu gar mr nar, yaqmiqzaq aqjeq mawrdo khawf ni yawpanq yawpaer, tsaqkhanr khawf ni tov lof ghae nar beu khoer nar beu arcuiv yawqha khaqdzerzaq baenae aqjeq laer yar ngae-a. Maqbae nar bae taf nga lawr. Aqjeq mirnae nar, saqlaq teunav ni barjeq gar nae tov lof-aer Miqyaer gar mr tsanr gar nae barjeq saqlaq ma mirnae haw nar tov lof ghae nga laer tiqghaq nav nav smq tiqtif-eu jeq jav. Heu nar beu maqmuiq-a, maqngeur nar khawf ni yawmuiq mae laer aer jeq pyeuf maqngeur de. Aerkhawf ni heu nar beu tirsaqdiq laer nga lawr, ya janr haw-eu maqngeur nar khawf ni ya noeqcaw-eu jeq pyeuf-eu lawr-a. Saqlaq hawr nae, saqlaq Miqyaer gar mr-eu maeqshi paw le lar-awr nae aqjeq heulof ghae guiqlanq dawqmaeq-eu ghaq bif-eu heu dzerdzaq mirnae mr mr can ngae tiqjawr, miqzaq khawf ni lawr ya haer kif-aq nga. Aermawf jeq haer kif-aq nae tirni beu yawqha-euq khaqdzerzaq mirnae ya haer kif-aq leu lawr. Yawzeu yabaw naeq, yawzeu yabaw naeq-eu khoer-aq tsaqtsaq ni ya lavtsaq-eu lawr. Ardzaeq-aer maqjanr ni lawr, tiqjeq maqjanr ni, or taef nar taef tav taer can nae khoer khawf ni maqngeur-eu lawr. Aerkhawf ni aermawf jeq yawzeu baw naeq-eu khoer-aq mawrdo paerkhanq, tiqgar paw ir nar beu aqkaq maeqtsoeq dovdav laer laf-eu yawzeu baw naeq-eu heu dzerdzaq mirnae aer nga nar, uqshoe aer-eu lof-aer, ngaq-euq khaqdzerzaq mirnae naertaq-aer laf, ngeur nar khawf ni paerkhanq laf laeqciq naeq-eu lir naeq-eu heu dzerdzaq mirnae geufmawf nga khaqdzerzaq nar lawr. Teumirnae heu nar beu aqdui maeqhu paw taef nga-awr nae yawqjir bawlar ngae tiqjawr yamr caw-eu maqngeur nar khawf ni yamr-eu jeq mr paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu nga laer heu dzerdzaq mirnae aer-eu jeq pyeuf le-aer lawr. Bar irdzaq ghae ma-ar lawq nar aqjeq nga laer nar, nyaer paq-aer maqghae-eu jeq aermawf-eu jeq-aq taqngaer de laer lawr. Tiq nar aqjeq nga laer nar, Miqyaer-aq aqyawf jeq yawf-aer ardeuv artiv yawmuiq-aer baw-eu Miqyaer mae. Miqyaer-aq yawbanq yawlanr-aer yawkhav yawshir-aer, yawkhav yawshir-aer ghae-eu Miqyaer maqnga. Aermawf jeq uqshoe aqdui nae guirlaf-eu gar anr mya lawr. Miqyaer-aq yawkhav yawshir shir-aer maqghae-a laer lawr. Tiqjeqpaq janr laer ghae nar-aq, haeq laer lavkaf lavshir jir-awr nae garma maqdanr ni maqbi ghae naeqlaf. Aerkhawf ni Miqyaer aqdui-anr mirnae tiqjeqpaq bi janr ma laer ngae tiqjawr, garma lavdanr naeq-awr yawjeq majeq Noraq, barjeq mirtsaq khoertav ircuf dawqpuq le-a de, nawr lawqtsov-awq laer ngae tiqjawr, Miqyaer-aq aqyawf mirnae nawr yawqha noeq-awq laer tov lof maqbi janr-eu nga. Aerkhawf ni dawq khoer keuvle khoer-aq, heumya cav de, heumya de, heumya ni lavhuiq de, heunavni lavhuiq de, Miqyaer teunav keuvlav if-aq nga jeq. Arlawq teumirnae teugar nae mawrlar nga, nawq-eu ngaq-eu daefzir lafkhoer khawf ni tiqjeqpaq bimr ma laer ngae tiqjawr, garkawv-aq, gardzaq garkawv-aq dovlar-eu jav mae laf, baw mae laf nar baw mae, jav mae. Aerkhawf ni Garma maqdanr ni maqbi pyeufnaeq laf Miqyaer. Arlawq, nar Miqyaer nawq baenae Miqyaer gar bimr ma laer aernar, yawduq bawni khoer-aq nawq-euq daefzir lafkhoer Miqyaer nawq-eu baenae bibaw biza le ma laer aer jeq pyeuf nga. Arlawq, aerkhawf ni nawr sarjax yazif nga. Miqyaer-euq gar mr-awr nae Miqyaer-euq garma-anr can ngae tiqjawr, sarjax zif-eu lafkhoer Miqyaer nawq-eu baenae bibaw biza le mae, cawba naeq mae, laeqhmq naeq mae laer heu tiqjaq baenae aer-eu jeq pyeuf nga lawq. Nar nyiq bae, parya irtsaf nar lawr, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq laqkhaq bi caer-awr, bi bar gha-eu laer yawfjir-anr Miqyaer nae bae-euq mae. Arlawq, gar bae-eu khawf ni byacaevni naeq aertaq mae, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq laqkhaq bi caer-eu gharduq, bi bar gha-eu gharduq aerlawq, heu yawfjir-eu bijav nga aerlawq. Nar, heujir aermawf nar lawq, heugar aqdui heugar zaqguq jir tiq ghaq navnav heulof-aer hawluf ngeur nar khawf ni aerlawq, oe maqbar-euq minav-aer maqaer lawq, oe maqbar-eu minav-aer heulof-aer aqcawq zaqkhaq laer baw mir-a lawr, aqnymr sarkhaq beu-a lawq, cawq zaqkhaq laer heulof baw mir-a nar, haiq laer cawqcawq-eu maqaer, Miqyaer-euq lafkhoer shawrjaev ni aqcawq nga maqbar, oe maqbar dzaq-eu minav-aer nae, taq yuf taf taq jawr taf laer lawr. Miqyaer nae bae heujeq-aq, tiq ghaq tirghaq bar gha taq yawmuiq mae de, yawmuiq mae. Aerlof khawf ni, aqdui jir lawr Miqyaer nae aer-eu lof-aer haiq gar, yaerdawq yaerbof-anr tsaqler ni aertaq-eu lof-aer, oe maqbar-euq minav-aer lawr taq yuf taf jawr deur taf laer heulof khawf ni aqduimaf-anr maeqnaeq laf mirnae lawr. Nar heulof-aer maqjir laeq ir-eu maqmr, maqjir mrlaeq mrtsa-anr teu lawr lawq. Teumirnae yawfjir heu Miqyaer heu tiq ghaq tirghaq teu lawr, laqkhaq tiq caer ni tiq ghaq tirghaq bar gha gharduq teu yawfjir teu bae-euq nga, bijav-euq nga aerlawq. Yawfjir bae danq bae-eu laer aer ngae tiqjawr, aermawf jaq lafsawq-anr baenae, arlawq, aermawf jeq nar beu nawr ngar yawshawr shawr-aer daef ngae tiqjawr, khoer-aq, tiqnan nawnyaf bardzaq ngae, Miqyaer lafkhoer biza-euq lafsawq laer aermawf jeq pyeuf nga lawr, Miqyaer nae bifnaeq laf lafsawq laer teujeq dzaq mirnae aermawf jeq pyeuf nga. Teumirnae yaerbof lafkhoer khawf ni teujeq dzaq mirnae naeq-anr taq mae lawr, arlawq. Heu nar beu yawfjir garkawv-anr tafler-awr nae, arlawq. Nar par ircaf ngae nar, jeq nga nar, Miqyaer nae baetaq-euq yawqjeq navluf yawbanq yanlanr-aer maqghae ni, aqdui aqdui, aqjeq ghae-a, heukawv taef tsaqlar gar dur nya-anr Miqyaer ngaq-anr bae tiqjeqpaq maeqnaeq laer ghae jeq nga. Yawbanq yanlanr laer barjeq lawr nuinoeq taqsuf saq de laer lawr, Miqyaer ngaq baenae maeqnaeq luf-eu jeq nga-awr. Heu nar beu ngaq nae kawr noeq-anr baenae aertaq-euq lof-aer, heu nar beu baetaq-eu jeq jeq, nymr nar beu baetaq-eu jeq, uqshoe ardanq bae khawr nar beu Miqyaer-aq yawbanq yanlanr maqghae-a laer nga lawr. Aerkhawf ni heu nar beu kawr tirsaq nar Miqyaer nae baetaq-eu jeq yawbanq yanlanr maqghae-a laer, ardeuv artiv jav-eu mae laer lawr. เป็นขั้นเป็นตอน lawr. Ardanq bae ngae Miqyaer mq hawr mir, aqjeq laer bae ngae yawzanr hawr nae yawbya yaer-eu mae lawr. Nar nyiq mir tiq mir nar khawf, nyiq nan tiq nan nar khawf ni, mq hawr nae mqtav hawr nae ircuf laer birpav mae lawr. Khoernar beu aermawf jeq nar beu Miqyaer-aq, aqyawf-euq ardeuv artiv lawr คือเป็นขั้นเป็นตอน laer คืออยู่ดีๆ ba ngaq mirnae ngaq nan tiq nan mirnae caevkeuv if-awr nae jawr nar, khoernar beu aqduimaf Miqyaer nae janr-eu jeq baenae maqpar yamawr mya lawr. Nar Miqyaer khawf ni awr saqdaeq ngar, ngar yawjeq navluf janrnya ma laer nae, ngaq nan tiq nan baenae caev if-awr nae oeq nan, gar kharjav-eu oeq nan khoer-aq, ngar ngaeqkeuv taef khawf ni pyeuflaer mae laer heujeq dzaq maqngeur. Aerkhawf ni Miqyaer-aq ละเอียด ละเอียด laer aer-eu khoer-aq tiqnan nae or tsaq nga, heu tsaq nga laer nae khoerngae nan jir-awr nae nyiq nan tiq nan hawr ir taef siq lawr. Arlawq, durler taef nawq yawjeq majeq warpar, warpar ngae tiqjawr aqdui warlaeq nar yasiq byov mae lawr. Nar aerkeuvle nar laer, จิตรกร laer aer laf, warpar ที่ชื่อดังๆ laer ghae-eu deuq-aq, barjeq, seuqghaq, gaqdaq khoer paeq yawjeq majeq janrlaeq nar maqpar geuf ya. Aqjeq mirnae yawmuiq muiq-aer geufmawf-eu baqdanae, yawmuiq kharmuiq maqmuiq-eu hmq bidov lar mawf-eu baqdanae, arlawq, janrlaeq shaw nar maqpar geuf ni warpar mae lawr. Gaqdaq khoer laer laer yawjeq nae geufpar mae lawr. Khoerlof dur nga. Arlawq, aqyawf-euq ardeuv artiv jav nga laer heujeq dzaq mirnae bimawr mawf nga Miqyaer lawr. Nar heu nar, arsaq saq-eu garkawv nga de arlawq. Miqyaer nae baetsaq taq-euq ardeuv artiv-anr janrtsaq nar, Miqyaer-euq guiqlanq za-awr arsaq yawmuiq-aer saqnya-eu mae aer lawq. Heugar dawqtawvluf ngaeq laf aqduimaf nae-aq, Miqyaer nae aqyawf jeq aqyawf baetsaq taq-eu mae deuq. Bae ngae nae Miqyaer khawfni aqli-aer nae aqbur bae taef beu aer lawq. Yaer lef nar-awr aqyawf jeq aqyawf aqli aqbur hawr bae deuq yawqjeq-eu nmr. Burli li bur laq jeq laer lor nmr beu Miqyaer maqbae-a de aer lawq. Miqyaer nar aqbur aqli laer heulof-aer bae taef nar Miqyaer nae yawqjeq nar baetsaq jir taq nga nar aqduimaf mrcaw sharcaw nar, aqduimaf jantsaq-eu jantsaq nar mrcaw sharcaw nar, nawq ngaq daefzir teu Miqyaer-euq guiqlanq za-awr nae daefzir teu arsaq saqmuiq nya nga. Nawr nawq-eu yawqjir bawle ngae maqaer aer lawq, nawr uvlanr nawr joeqjaq mrnya-awr nawr uvlanr nya-anr nga. Nar aerkhawfni nawr heulof-aer Miqyaer nae baetsaq taq-eu jeq nawr maqjan-anr maqmr maqsar caw-eu ngeur nar khawfni, nawq daefzir guiqlanq maqya maqbaw-aer, daefzir khawfni arsaq maqsaq muiq nya nga laer yawkaf yawshaer yawpyav-eu sar awqshoe aer mir-a dur aer lawq. Miqyaer nar yawkaf yawshaer maqghae ni lawr, ardeuv artiv nar yawkaf yawshaer maqghae ni aer lawq. Aqyawf deuv aqyawf jeq aqyawf jeq aqyawf laer janr taq nga nar, heulof-aer maqghae ngeur nar haeq-awr aqduimaf daefzir haeq yawkaf yawshaer yawbanq yawlanr-aer, tanqkaf tanqshir nae lawr, nuinoeq teu nuinoeq teu arcaev noeq nga jir maqmuiq-a de aer lawq. Maqnoeq nga jir maqmuiq-a. Cawqtsaq tsaq laer ngeur nar ngeur aer lawq, ngeur nar ngeur, ngeur nar khawfni mr, maqngeur nar khawfni, yaerdawq nae maqtsaq-eu maqngeur nar khawfni maqngeur ngar khawfni maqmr, heulof taef-a. Nar noeqkaf noeqshir nae noeqngaeq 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 noeq nga haeq laer jeq ngar, khoerngae teugar bae pircae-anr laer aer-eu, aqyuif aqnyir deuq yagaq haw maqsiq. Tsawrhaq yaq teu aqjeq mir pafsaef nga laer nar, noeqjir mirnae taef maqngeur-a jeq. Noeqjir mirnae ngar shir ma laer nae tur laer shir maqngeur-a jeq pircae-anr mya aqjeq aqjeq laer nga laer noeqnoeq noeq jeq, kirlawr kirdiq kirlawr kirdiq noeq laer noeq laer noeq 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 nae arsaq saqler ngae haeq-awr, siqler ngae-aq siqler ngae laer maqpar ngeur nga lawr haeq-awr, noeqcaev jir dawq heupov-a lawr haeq, tur lavsaef nga tsawrhaq yaq tiqpov taer haeq ngar shir mawf nya-aer nae laer paftawf-aer maqngeur nga. Aer-awr laer noeq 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 noeq-aer noeq ler nae arsaq saq-aer ngae haeq-awr, tiqgar garma mqdanr ni pyeuf-aer nae lawr. Ngaq nae noeq-eu lawr, teugar yawqha lavsaef teudeuq lawr, barjeq yawqha janr laer maqnoeq kaq-anr mirnae janr, aqjeq mirnae aernar lawr, ngar lawnmr-aq lavsaef ma laer teukanr keuv maqnoeq haw-aq. Aerkhawfni arcaev nuima nar ngae-aer ngae yaq mirnae, tiqpov noeq lar nga ngaq-euq aqlaf heu dawqtawv nmq lawr nir ceuv ghae-a le. Nar ngar aqjeq janr le teu laer yawqha noeq ma de. Noeq nar lawr arcaev ngoer dzeur arcaev nuima nar dzeur-eu baqdanae, ngar laer nyiq cuf gar khoer pyav lawr-eu teu jirdzaq mirnae-a, ur nar ngar yawqha yawqha laer aqjeq laer kur-aq laer lawr, sarsawr lar haw lawr, tsawrhaq yaq teu laer lawr, maqnoeq maqdur khaq-aer tov lof-aer teu nav keuv dzanr keuv nya laq nar tov nar yawqha yawqha lavsaef khoer khawfni teu mirnae-a laq teu laer yawqha yawqha sarsawr haw lar-awq lawr. Ngeur nya teu nawqnae ngaeq-eu lawr lawr, nawr ngaeq mirnae noeqdov-ar yaq nga baenae lawr. ใช่ ใช่ คนเรามัน tsawrhaq yaq-anr khoermir-a lawr, aqduimaf jir tsawrhaq yaq อย่างคดีที่แบบ tsawrhaq tiq yaq tiq yaq-anr lavcawv lavsaef-ir maqaer teu lawr, teu jir ngeur mae-a lawq. Teu beu maqmuiq jir dzaq nga lawr, aqnyir deuq teu jir sharsuq heughaq-anr maqpawr caev-aer nya ir nae ir nae gheu dar nae beudzae laer khawfni maqngeur nga lawr. Aerlof khawfni aqyawfmaf jir haeq-awr nuinoeq laer jir gar gar nae laer nuinoeq sharnoeq kar le nae haeq-awr noeqjir nae tiqpov taef khoer ghae ghae nga lawr, aqyawfmaf jir lawr. Teumirnae haeq-awr heu jir Miqyaer aqduimaf bae iqnan ardawq guiqlanq huiq mir-a de aer lawq, gar yawqjir aqmaeq bawq bif-eu garkawv heu Miqyaer nae heu aqduimaf-anr tiqtiv ngar jir tiqpov yawqjir baw haw-awr nae tiqpov haeq laer haeq lawr heulof-aer maqsiq nya-anr baqdanae yawqjir yawpyav sar pyeuf-eu nae, yawqha yawqmiq-anr khawf maqghov lanr nya jeq maqaer laer yawpyav sar pyeuf-eu nae, tiqgar yajawrluf ma aer lawq, iqnymr kawvni de aer lawq. Nar iqnan heulof-aer yamawr ngae tiqjawr heulof-aer aqduimaf yajawr yashawr ya ghovshaw lar ngae tiqjawr, guiqlanq yawhuiq nya Miqyaer bae lawr. Guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mir-a Miqyaer bae khawfni. Aqjeq mirnae nar, yawqjeq nar yawf heugar saqsaq ler ngae aertaq lof-aer, nawr ngaq daefzir Miqyaer nae baetsaq jeq-anr nawr jan-awr nae nawr jantsaq-awr nae mrcaw sharcaw ngeur nar, guiqlanq za taef-aer maqngeur ni lawr. Aqdaefzir khawfni arsaq yawmuiq-aer saqmuiq nya nga laer heulof-aer byacaevni ngaq-aer bae iqnan heulof maeqnaeq laf nya. Iqnan muiq nya lawq. Nar iqnan khawfni khoer nga lawq, iqnyir dawq. Iqnan khawfni khoer nga, iqnan khawfni irciv khoer ghawqmyanr ngaeq myanr laer dur nya, ngaeq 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 nya ngaeq jir nga lawq. Yawciv nga yawciv-a iqnyir dawq iqnan lawq. Tiqtaf taef nga aer lawq iqnan nar. Tiqtaf taef nga. Gar bae aryuif maqsiq aqjeq maqsiq lawr lawq. เป็นบทที่มีประโยชน์มากค่ะ บทนี้ ใช่ครับ ใช่ ใช่ Aqduimaf-anr bae ghaq bifnaeq laf-eu taef-aer maqngeur ni lawr, aqyawf laer parsiq duq-ar nya siq. Heu nar yawqjir garkawv taef yawjeq maqjeq aqduimaf นำประยุกต์ใช้ laer nga lawr, aqduimaf laer yawqjeq yawq bae khawf ni-awr saqlaq ma yawqjeq yawq bae khawf ni, heujir jaq yawqjir garkawv taef-anr yawqjeq yawq ma-aer, nawr arbof jawr-ir gar nae deuq ngeur-eu beu. Arbof jawr-eu nae ardeuv artiv haeq yawjeq maqjeq aer le ngar aerdov-ar mir-a gar haeq gar ngamaf-eu zaqdeuq gar jawr-eu lawr lawq. Arbof ya jawr nga de-aer nar haeq-awr miqcoeq nae yawmuiq muiq-aer dm mawf-eu nga. Aerlof khawf ni uqcif baqjir aryamq jav nga nae miqcoeq yawmuiq muiq-aer laer maqlir shawq ni, uqshawq shawq-aer ngar tanqkaq tanqshir nae khoer, wi, miqcoeq maqlir aqsiq laer haeq laer teuqkaq teushir nae miqcoeq lirlir deuq-eu jir yamawr-a. Aermawf jeq nar beu เกี่ยวกับการดำรงชีวิต การดำรงชีวิตประจำวัน daefjeq deuq kawv aqyawf ก็คือขั้นตอนในการใช้ชีวิตเนาะ ก็คือไม่ว่าเราจะ คือ aqnymr nar-eu ภาษาไทย เพราะว่าคิดว่าน้องก็น่าจะ aqduimaf ภาษาไทย ช่วงเนี้ยคือการที่เราจะใช้ชีวิตอะไรมันง่ายไปหมด ก็คือไหนจะมือถือไหนจะอะไร แต่ความง่ายอันนี้มันทำให้เราวุ่นวายอะนะ ถ้าสมมติว่าเราไม่ คือบางคนอาจจะมี list arlawq, list ในการทำในแต่ละวัน aerkhawf ni tiqghaq navnav maqjav, tiqghaq navnav jav laer khawf ni tov jav taf. Aerkhawf ni aermawf jeq-aq, บทเรียนเนี้ยเป็นบทเรียนที่รู้สึกว่าเหมือนเตือนเราด้วยว่า เนี่ยการที่เราจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย เราต้องมีขั้นตอนเป็นขั้นเป็นตอนนะ ไม่ใช่ว่าคุณจะแบบกระโดดไปในขั้นที่แบบสูงเลย เพราะว่าถ้าเราแบบกระโดดไปแบบนั้น เวลาเราตกมา เราก็รู้สึกว่าผิดหวัง แล้วก็แบบ มันทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ tiqjeq maqdzeur nya ni pyeuf-ir-eu lawr nar, tiqjeq maqpar dzeur mawf ni pyeuf-ir-eu lawr. Teujeq jaq baenae khawf ni pyeuf-ir nya laer lawr nar, aqdui aqgeu ngae maqkaq, aqdui laer เป็นขั้นเป็นตอน laer tov lof janr janr le da nar, เราเริ่มรู้แล้ว การใช้ชีวิตแบบนี้ หรือว่าการดำรงชีวิตแบบเนี้ย มันเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วเราก็จะใช้ชีวิตได้แบบคล่องแคล่ว แล้วในจุดนั้นน่ะ ในการดำรงในจุดนั้นน่ะ ก็คือให้มีพระเจ้าอยู่ตรงนั้นด้วย ก็คือเมื่อไหร่ที่เรามีพระเจ้าอยู่ แล้วกำลังของเราก็จะแบบเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น แบบ ถึงแม้เราจะมีเหนื่อย มีท้อ แต่พระเจ้าก็จะเติมสันติสุขตรงนั้นตลอด อะไรอย่างเงี้ย ก็คือดีอะสำหรับหนู yawmuiq nya lawq, yawmuiq nya. Ok. ปีที่แล้วพี่โบเคยอธิษฐานเผื่อด้วย แล้วคำอธิษฐานนั้นก็เป็นจริงด้วยนะคะ หนูได้เรียนพระคัมภีร์แล้วนะคะพี่ นะคะพี่โบ ขอบคุณสำหรับคำอธิษฐานเผื่อนะคะ Shalom si Arti. Arti ba aqpaw-eu หมู่บ้าน bae jawr-aq. Aqjeq หมู่บ้าน Aqjeq kawr sanqkang, sanqkang jeq mae, banqkang jeq mae. Arlawq, ก็ ค่ะ ก็จำได้เนาะ Arti ที่จริงน่ะ aqyawf ก็ตัดสินใจ ตอนทีแรกก็แนะนำว่าให้มาเรียนตรงนี้เนาะ แต่ก่อนนี้ด้วยอะไรหลายๆอย่าง คิดว่าน้องน่าจะ คิดว่ายังไง อาจจะภาษาไทยก็อาจจะง่ายกับหนูมากกว่า ก็เลยคิดว่าเลือกดีละ nar aqnymr yaerbof jawrluf-eu ก็สู้ๆ เนาะ การที่เราจะเรียนจบในแต่ละปีไม่ง่ายเลยเนาะ ไหนจะต้องต่อสู้กับ อะไรนะ จิตวิญญาณ แล้วก็ไหนจะต้องต่อสู้กับ อะไรนะ ฝ่ายเนื้อหนังอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ง่ายเลย แต่ก็จะอธิษฐานเผื่อนะคะ โอเค Aqnymr aryamq arlawq. ตอนนี้ทำงานอยู่กรุงเทพ เรียนระบบของภาษาไทยค่ะ อ๋อ นี่ไง ก็ดีแล้ว คือ aermawf jeq-aq, yaerbof aqgeu deuq khawf jawr nya mae. Nawq nae tsaq nar, aermawf jeq nar beu, ok, ngar nar ภาษาไทย lawnmr ม.3 jawr jir taef ma. Nar heugar baenae yaerbof jawrlar-awr nae, heugar baenae กศน. jawr-iq. Arlawq, teumirnae ngaq gharduq-aq teunav khawfni yawduirma-aer muiq-eu เวลา pyeuf nya arlawq. Nar aqyawf-eu พระเจ้าก็คงแบบเตรียม อะไรนะ แผนการหรือว่าทางหรือว่าขั้นตอนในการใช้ชีวิตของพี่ด้วยเนาะ Ngaq-eu daefzir lafkhoer Miqyaer khawfni ardeuv artiv lawr, lavbaw naeq-awr nae lavtsaq naeq-awr nae ngar kharcan ngae tiqjawr, kharcan dovlef ngae tiqjawr Miqyaer khawfni siqnya taef lawr, tov lof jan ma lawq. ที่จริงอยากเรียนภาษาค่ะ อ๋อ ก็ ศึกษาภาษา เป็นภาษาไทย แล้วก็ถ้าตัดสินใจได้ก็มาเรียนได้เนาะ โอเค โอเค มีคำอธิษฐานเผื่อไหม Guiqlanq sharcaw jeq jav ma lor bofdav laf-awr lawq, haeq nymr baenae. Heugar baenae uqshoe baenae maqaer nya lawq, ngaeq ngaeq arjaev ngaeq, aqjox laer ngaeq, ngaeq tif dzeur mirnae lawr, kuir-anr lawr saqtav tif dzeur mirnae lawr, ir yaef mya. Ok. Guiqlanq sharcaw jeq jav ma laq. เขียนคำอธิษฐานขึ้นมาได้นะคะ ถ้าอยากให้อธิษฐานเผื่อ หรือว่า guiqlanq sharcaw jeq maqngeur nar khawfni, bisiq bigaq heu maqngeur nar aqjeq khawfni bofdav laf-awr lawq, ngamaf khawfni siqnya paq-aer lawr. Ok. Jav ma lor maqngeur nar haeq, barjeq lawr. บทเรียน heukawv nae lawr. บทเรียน heukawv nae พ่อด้วยค่ะ พ่อเป็น อ๋อ ธาตุของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ Ok. Tov nar, heukawv hawr nae, heugar baenae บทเรียน hawrlawq ardeuv artiv, ก็คือ barjeq lawr. Daefjeq daefkawv aqdui yawdaef daef ngae tiqjawr ardeuv artiv teu yawduq baw nae yawmuiq-aer daef davlef nyani laer heu nyiq kawv nar hawr-eu สุขภาพ nawr nar, uqshoe nar, barjeq lawr, jaqnyawq dawrnyawq-eu jeq-anr tafler-awr nae, arlawq, ok. เผื่อหนูด้วยค่ะ ฝึกกีตาร์ ฝึกกีตาร์ ก็ tov nar nar tiqpov taef laer sarcaf ngae-awr nae aqnyir ghaq-euq nar ngar nar heugar บทเรียน hmq-awr nae สุขภาพ garkawv nae arsaq saq ma. Ok. Tov nar guiqlanq tiqkawv lof-aer shar caw ma arlawq aqnyir heughaq-euq garkawv hawr nae, aqnyir artiv nar tif nar beu aqyawf aqda jaqnyawq dawrnyawq garkawv tafler-awr nae hawr-eu nyiq jeq tiqjeq nar beu aqyawf yaerbof jawrluf-eu gar aqjeq laer กีตาร์ muinya nar นมัสการ paw teujeq caf baenae lawr-euq aqyawf yaler-eu mirnae lawr hawr-eu smr jeq tiqjeq nar-aer aqdui yawdaef daef ngae tiqjawr aqdui-euq daefzir lafkhoer yawduq baw nae Miqyaer lafkhoer yawduq baw nae ardeuv artiv teu lawr yawdaef daef ngae ardeuv artiv yawmuiq-aer tivnya ni hawr-eu arsaq saq-ir jeq nar beu สุขภาพ aqnymr yawmyaq gar arpyaq pyaq ngeur nar khawfni yawmyaq ghaq jawrsar maqdov heujeq dzaq mirnae daqnoeq-eu baqdanae aqdui heugar nae aqdui arsaq saq-ir ma lawq. Ok. Guiqlanq shar ma de arlawq. Ghawqshaq gaqnya aqdamq yo nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Aqdamq yo guiqlanq duidui mir-a. Nawq-euq meuq aryamq tiq yamq lafkhoer ngaq ha par-aer bifnaeq lar-awr nae gar yawnyir deuq-anr tanqlar-ir pawjir nae yamawr joer lar-eu gar maqaer, yo nawq nae ngaq ha-anr bae bifnaeq le-eu joeqjaq bimr-eu jeq maqaer, yo guiqlanq duidui mir-a. Ngaq ha khoertav nawq nae yawqjeq navlaeq mqtaq jir mirnae guiqlanq duidui mir-a de. Aqdamq yo haqgar aqnyir aqdir-euq aqda aqyawf khoertav khawfni Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma de. Miqyaer haeq nawr-aq, nawq-euq Zaqmar Yeqsur Kali Miqyaer haeq mirtsaq khoertav yawdaef daefle-awr nae, Miqyaer haeq gar lafyaq khoertav kamq shir jir-awr nae shir-eu jeq-anr aqyawf aqdir aqmar shir-euq mae. Aerlof khawfni aqyawf maqshir byovni smq nan smq mir taf nar aqyawf ghofdaef lar-euq mae. Aqyawf shir-eu jeq-anr ghaqler-eu lof-aer haeq gar Miqyaer haeq gar aqnyir aqdir-euq aqda aqyawf khoertav khawfni aqgeu jeq-eu dzerdzaq nae jaqnyawq dawrnyawq taq maqkaq. Aerlof Sanqpaq Yeqsur-euq Kali tsawrmyanr uqmov nae aqyawf ghaqler ni gharduq Miqyaer nawq-eu ghaq-anr ghoe ma de. Miqyaer nawr maqghaqler-eu tiqjeq-ir maqjav teumirnae aqyawf-euq aqda-euq khoertav khawfni Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Jan ma. Aqda Miqyaer haeq nawr-aq, yawqjeq navluf ngaq ha nae kharsanr yawdawq navluf narhaq naeqlaf-awr nae, Miqyaer nawr ngaq ha nae kharsanr-eu jeq-anr Miqyaer haeq nawr cawba naeqlaf mae laer ngaq ha jan ma. Ngaq ha nawq-anr tanqshar ma. Hawr nae aqnyir aqdir aqyawf khoertav maqaer, Aqda Miqyaer, Miqyaer aqyawf-euq daefzir-anr bae yawduq bawni Miqyaer nawq-anr nae oe-euq lafshawq aqyawf nymr aqyawf laejae luf-awr nae danr yamuiq-eu girtar yabeu jawr luf-eu gar maqaer, aqyawf khoertav khawfni ovshiq ovshaw nya-eu yawawq maqaer, muiqnya-eu yawkawr maqaer, Aqda Miqyaer nawq-aq lafkhoer par naeq ma siq. Miqyaer nawr aqyawf aqnyir aqdir aqyawf khoertav khawfni yaerdawq yaerbof yajawr gar maqaer, Miqyaer haeq yawnoeq caev-awr daefzir lawrnaeq-awr nawq-eu gar yamr gar maqaer, Miqyaer yawqjeq navluf khoertav nawq lafkhoer anaeq ma de. Danr yamuiq yawqjeq navluf aqyawf yashaq yayan jeq-anr bae Miqyaer nawr hawmawr nae nawr cawba naeq lawr. Nawr cawba nar maqpyeuf ler nya tiqjeq-aer maqjav. Teumirnae nawq-aq lafkhoer anaeq ma. Aqyawf aqda khoertav aqyawf khoertav maqaer, Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma de. Zaqnya Aqda Miqyaer guiqlanq dui ma. Aqda Miqyaer haeq iqnan khawfni Aqda Miqyaer aryaq yaq-anr nae nawq-eu dawq yangaeq-awr yatur heu Aqda Miqyaer haeq yawdur ma muiq-eu jeq pyeuf mya. Aqda Miqyaer haeq gar baenae bof heu bof lafkhoer aertaq-eu lof-aer ardeuv artiv yawduq baw-eu Aqda Miqyaer-awr haeq, ngamaf-euq daefzir lafkhoer yawmyaq pov nuima suqsaq-eu, nuinoeq suqsaq-eu, yawkaf yawlanr ghae-eu jeq baqdanae, maeqhu paw maqle dav nya ni, nawq-anr maqhaw tsov nya ni jawrluf mir-a. Aerkhawf ni Aqda Miqyaer-awr haeq, heulof-aer shaqluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawf ni Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq ghawqshaq gaq-eu jeq nae haeq puirpyaeq-awr nae lavshawq naeqsiq laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqda Miqyaer-awr, nawr-aq yawkaf yawshir-aer maqghae-a. Nawq-euq, nawq nae mr-awq shar-eu yawqjeq navluf yawduq baw-awr nae yawkaf yawlanr maqghae-eu lof-aer haeq, ngamaf-euq daefzir lafkhoer khawf ni nawq nae tsaqtsov taq-awr nae bimr ma laer aer-eu jeq mirnae ngamaf yawmuiq-aer mrnya-awr nae haeq, garma lavdanr naeq-awr nae hawdov nyani Aqda Miqyaer-awr, nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf siq. Hawr nae Aqda Miqyaer-awr haeq, gar baenae hawnmq-eu yawqghaq navluf khoertav khawf ni Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq laqkhaq caer nuisar of-eu jeq aqyawfmaf khoertav keuvle lawr. Aqda Miqyaer-awr haeq, gar baenae yawmyaq ghaq jawrsar maqdov-eu dzoeqtanq nyawq-eu coeqcoeq-eu yagaq-eu ma. Aqda Miqyaer-awr, nawr-aq nargawr lavsav taq-euq Miqyaer pyeuf-eu baqdanae haeq, gar baenae narluf-eu yawqghaq navluf khoertav khawf ni Aqda Miqyaer-awr, nawq-euq nuisar of-eu jeq maqngeur nar khawf ni Aqda Miqyaer-awr haeq, laqkhaq caer-eu jeq jawrsar dovlar ni Aqda Miqyaer-awr, nawr aqyawfmaf baenae cawba naeqsiq, cawba naeqsiq laer tanqshar-eu jeq pyeuf-eu ma. Aqda Miqyaer-awr haeq, nymrcif aryamq lafkhoer yayuf kav-awr nae yapar pawq ngae tiqjawr Aqda Miqyaer-awr haeq, nuima lafkhoer nae saflar lafkhoer nae parpawq nyani, parpawq daef nyani Aqda Miqyaer-awr, nawr uvkaq uvlanr naeq-awr nae yawmuiq-aer hawsav naeqsiq laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Nuima maqsar tsawrhaq jawr nar khawf ni nuima sarlar-awr, khanqlanr tsawrhaq jawr nar khawf ni khanqlanr jeq khoer taqler-awr nae nuisar of-eu jeq jalar ni Aqda Miqyaer-awr, nawr jawr nae cawba naeqsiq laer shar-eu jeq pyeuf-eu ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-awr haeq, nymrcif aryamq lafkhoer yawqjeq navluf navlaf lafkhoer nae maqlaer Yeqsur mirnae guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Aqmeq lawq. Ok. Ok. Aryamq tsaqlar nga. Arlawq, nganyaf khawf ni barjeq dawq ngaeq ngaeq kawr maqngeur nar khawf ni maqngaeq lawv nya, maqngeur nar khawf ni dawq tiqdawq navnav maqngaeq tsar nya, maqngaeq seu nya nar khawf ni iqbax sarpyaeq ma arlawq. Nar, gar baenae Jarlif maqngeur nar khawf ni yaerbof heudeuq, pardmq heu, pardmq heudmq lafkhoer nae lawr, tiqjawr sar-aer tiqjawr aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma laer heulof-aer kurcawq jeq pyeuf-eu ma arlawq. Navtaq jawr nar khawf ni yawduir ma-aer muiq-eu bof pyeuf arlawq. Aqjeq nga laer nar, yawzeu baw-awr joeq-eu yawqjir, aermawf-eu jeq yawqjir lafkhoer nae par tafler nya siq. Nar Kalizaq armur lafkhoer aqjeq-a tiqkawv lof-aer arlawq, Kalizaq yawqjir, arlawq yawqjir gawr davlef ngae tiqjawr aqjox yajanr la laer heugar pardmq duq yawduir ma-aer muiq nya arlawq. Teumirnae lar-ur-awr nae yawqjawr navluf narhaq lar-awq laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Ke Miqyaer bosav de jeq arlawq. Bye bye. Bye bye แล้ว ขอบคุณสำหรับคำแบ่งปันในค่ำคืนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค Tov nar aqdui lawr dawqcar heubymr narhaq-awr nae aqdui arsaq saqler ma. Dawqcar heubymr nar, maqnga, maqnga, Christmas, arlawq Christmas nae tsaqler mae arlawq. Teumirnae teu nar mirnan khof baqdanae cartaq ma. Aerkhawf ni yawshuif shuif laer haeq lawr aryamq par tsaqlar-eu lof-aer aqdui narhaq ngae tiqjawr ghaq ya taef-a laer heulof-aer aer jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae yawqha navluf lawr Miqyaer bosav de arlawq. Miqyaer bosav. Uqcif yawshawr muiq-eu aryamq tsaqlar ngae, kakhof-eu ghaq mirtsaq-anr daefle-eu mae. Yawzanq lafkhoer iqbax zaqdeuq sharluf-eu, yawshaef-anr yamawr noeqtmq dur javlar-eu mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caelar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq-awr, Yeqsur-anr yamawr noeqtmq dur javlar mae. Ghaqbyaer byaer-eu deuq laqkhaq caer lar-awq, ghaqzaq ghaqdoer doer-eu deuq ghaqnav nav khar zaqlar. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur ghae-eu tiqmir kakhof ghaq yawdaef lef mae. Nuikhanr tiqshuir Yeqsur-anr hageuf ma. Paw tsuif dmq mawr, Yeqsur-anr uqduq tanq-eu ma. Ciqcur